E je rivade la zornade, fasarìn une ridade. Cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi Chiara. Mandi. Mandi Daria. Mandi. Ma scuse vôs, ce sono chês trê puartis? Chês trê puartis a son magjichis. E daûr ce isal? A son trê puartis che us podaressin regalâ une pussibilitât uniche inte vite. Scuse vôs, âstu dit une pussibilitât? Forsit tu intindevis trê pussibilitâts unichis. Lis puartis a son trê. Eh no, no trê pussibilitâts. O podarês sielzi dome une des trê puartis. Ah, cemût dome une? Ma cemût si fasial a savê ce che al è scuindût daûr di chestis puartis? Se o savès ce che al è scuindût daûr, al sarès plui facil sielzi. La vite e je dute une cuistion di sieltis. Sielzêt ce che us plâs. Buine fortune, amîs! Jo o sielzarès chê rose! Eh no, jo o sielzarès chê rosse, come il colôr di une biele freule o di une angurie sugose. Jo o sielzarès chê zale, come il colôr des patatis fritis, o come il colôr di une buine tace frescje di narançade. Mi pâr che nus tocjarà fâ la conte. Vere. Sante striche di pitiche di pitoche, caro bule, asinele, buine vite fora chele. E a va che: sante striche di pitiche di pitoche, caro bule, asinele, buine vite fora chele. Che la... Varìno forsit di tucâ? Provìn. Ce maravee! Un mont fat dut di cjocolate! Ce bontât! Isal dut par nô? No pues crodi. Cjale, Chiara. I mûrs a son fats dut di cjocolate. Une des patriis de cjocolate e je il Messic. La cjocolate al è un aliment derivât des semencis de plante dal cacau. Theobroma cacao al è il non sientific de cjocolate, che al vûl dî il mangjâ dai dius. Lis origjins de cjocolate a son associadis ae ete prime che al rivàs Colombo in Americhe, cuant che i Maya a paronavin il continent. A forin lôr il popul che par prin al coltà la plante di cacau. Cheste plante e je un arbul alt dai 8 ai 10 metris, cun ramacis grisis e cu lis fueis grandis. Za tai timps antîcs, la cjocolate e jere considerade il mangjâ dai sovrans, dai nobii e dai vuerîrs. In chei timps i Maya a usavin a bevi la bevande di cacau cun aghe cjalde. Fernando Cortés al à puartât lis semencis dal cacau in Spagne, li che si lu consumave cun pevar, vanilie, zucar e cun bire e adiriture cul vin. La cjocolate e je deventade cussì impuartante che in Spagne si servive vie pes messis. Cjale, Daria! La fontane no bote fûr aghe, ma ben cjocolate! Daria, parcè saltistu come une suste? Cjale adalt, Chiara. Il tet al è dut cuviert di confets colorâts e emplâts di cjocolate. Orpo! E je vere, tu âs reson! E chel tal mieç? Oh! Un leche-leche, Chiara! Eh no, Ninine, chel al è gno. Oh, cjale ce maravee! Il cuviert al è fat di stechis di cjocolate fondente. Chiara! Daria! Fermaitsi! Chest al è masse! Chiara! Daria! Chiara! Daria! Oh, ce pecjât. Daria, vuelistu che al sedi stât dome un sium? Un sium dolçon. Un sium bonon. Pussibil che chest tet nol vedi nancje un confet colorât jemplât di cjocolate, scuindût di cualchi bande? Nol è nuie ca. Ah, pussibil che nol sedi. Nol è, no. Daria? Fevelistu di bessole? E po ce stâstu fasint? Nuie, nuie. Cul fâ dute cheste gjinastiche mi è vignude une grande gole di cjocolate. Vuelistu fermâti a fâ mirinde cun me, cuntun bon dolçut al cacau? Sigûr, po! No si dîs mai di no a di une mirinde cu la cjocolate. fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ trops dolçuts che a àn la cjocolate in cheste imagjin in 12 seconts. I dolçuts che a vevin la cjocolate a jerin siet. Ju vêso cjatâts ducj? I dolçuts cu la cjocolate a jerin chest, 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 chest e chest. Se cumò di cheste steche di cjocolate o mangjàs cuatri cuadrei, trops cuadrei restaressino? Se di cheste steche di cjocolate o mangjàs cuatri cuadrei, a 'nt restaressin sîs. Vêso contât ben? Brâfs! Colôrs di Futura Edizioni. Golaine Free e Nulli. Progjet finanziât de ARLeF, de Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Colôrs. Schwarz e impie la lûs par mostrâ la sô tane maron sot tiere. Cjale ce maravee! La lûs zale e sturnìs Uli, che al tire i voi incjantât. Free e Schwarz a son doi ponts verts. Help! Hilfe! Pierdûts fra il blu dal mâr e il turchin dal cîl. Ce avilizion! Nûi grîs e ploie a selis. Uli al cjol l'ombrene cun ducj i colôrs dal arc di San Marc. Cjarbon neri. Helle Schwarz. Lassimi une carote narancine, no sta ingosâti! Il miedi mi à dit di taiâ i dolçs. Di vuê mi tocjarà fâ di mirinde cu lis muarpis. Pierut al è daûr a mangjâ une fete di torte cu la cjocolate e i dîs a sô mari: Ise vere, mame, che no si à mai di rimandâ a doman ce che si pues fâ vuê? E la mari: Sigûr, Pierut. E lui, svelt: Alore, mame, passimi il rest de torte che le finìs daurman. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Mandi, Vigji. Usgnot o ai fat il sium plui biel che o vedi mai fat inte mê vite. Mi soi insumiade che la mê cjasute e jere dute fate di cjocolate. La fontane e butave fûr, invezit de aghe, cjocolate cjalde. Il coviert al jere plen di confets colorâts, jemplâts di cjocolate, e dopo vêju mangjâts mi soi inacuarte che il cuviert al jere fat di stechis di cjocolate fondente. Robis di no crodi, Vigji. Pecjât che, come simpri, sul plui biel mi soi sveade e mi soi inacuarte che la mê cjasute e jere la solite, colôr narançon. E duncje, nuie biscots, nuie cjocolate cjalde e nuie stechis di cjocolate fondente par me. Ah, mi è vignude une gole di cjocolate che o ai decidût insiemi cun Chiara di fâ mirinde cuntun bon dolçut al cacau. Cumò ti saludi, Vigji. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.